Айтыңыздар, қол көтеріңіздер, біз барамыз.
Mıhtı adam, mıhtı. Mıhtı çayında zırh dedi tuğalar. Zırh adam. Daha var mı? Kim? Молчакта коллективтер окшойт. Менимче тууган уруктар кабыл айналат дейм. Эч ким солдон жатат. Эч ким духу жетпей жатат болсочу. Агайыбыз тартып турат. Тартып турат. Эң сонун. Кодалар байкап турмуздар. Кодаларыңыздар кандай киши? Дагы барбы жокпу бир? Аяк шулдардан барбы? Бул тараптан апабыз чыкпайбы? Барбы экен. Апа, айтыңыз. Sarayımıza, tövbe sarayımlara, çıldırtı suygun, özünün prinsibi var, başkalarına iyiler bulun, mıhtı üyülerinin adresi olup, ballarını terbiyalı, kızları terbiyalı, ve жеткирип окуткан кана чыкканда интеллигент инсан. О, эң негизги интеллигент инсан. Салайдан ага, сизге бир 3-4 нерсе айтылды. Кийинки жактан болсо өз колуңуз менен белгилей турасыз. Меймандар менимче колуна дагы бир коллективден. Рахмат. Нол Салайнова мен бүгүн биринчи жолу берип отурам. Бирок Салайновага биз бааны бала сатып берсек болот. Анткени Азирет Али Ош мамлекеттик университетинде 5 жыл окуду, өз активдүүлүгүн көргөздү. Ош мамлекеттик университетинде 30.000 студенттин ичинен жаштар комитетинин лидери болуп сурулуп чыкты. Ал жерде дагы өзүнүн активдүүлүгүн көргөздү жана тарбиялуулугун көргөздү. Мен ойлойм бул жерде биз Салайдын Ошундай киши болгондугу үчүн ошондой баланы тарбиялап чыккан. Bir söz менен айтканда кыргызда айтылат, атаңа рахмат дейт го. Ага, эми кайсынын мүнөзү эмес сизге жакты. Биринчи берип өз колуңуз менен ыйгасыз. Той башы. Кет. Ол жакта бирөөсүн айдашыңыз керек. Бирөөсүн. Делек сизге келген биринчиси. Ошону болуп жалгасыздар. Белек болсун. Интеллигент инсан балдарды жакшы тарбиялаган дедиңиздер. Бирок могул жерде бир инсан айганында мындай караптан шефтен артып кемге берейин деп сурадым. Интеллигенттин артында андан дагы күчтүүрөөк интеллигент бар биздечи. Ал Айниса апа. Айниса апабыздын бул жашоодо мүнөзү кандай? Эми апабыз айтасыздар тукандар. Ким айтат? Эми сурайлы эле, эми туугандардан сурайлы эле. Ким айтат экен? Колдон берсе, Салайдын апамдын туугандарынан айтса жакшы болмоктан болду. Кайда журттанчы? Эч ким кол көтөрбөйт го. О, бар экен. Биринчи апабыз. Мама, кыска нуска. Анisa Cine, en birçiden vardır yine. Kendi balana törüp, bardığın uşunday tabiyalar, bardığın uşunday bilim verip, azı kalkıda durgan kızlar 5 kızdın jana 2 oğlun apası. En ayda болсо, аялдардын комитети. Она везде успевает, бир жерде эстейбиз. Анан өзү абдан активдүү, Азиреттагы ушул Аниса Cini'ни да тарткан болуш керек да. Анан кийин мыкты апа, мыкты жар, мыкты сүйкүмдүү эне жана тайыне чоң эне. Браво. Сиз бар жогун айтып койдуңуз. Калгандары эмне айтат? Жок, биринчи комитет бул жакта турбайбы, өзүнчө эжеп турбайбы. Дагы барбы жокпу? Азирет Алидеги уулу төрөгөн Айниса апама мүнөздөмө. Калган меймандар менен духуңуздар жетпейби? Айтып салбайсыздар, аузуңдар болсун. Бул жакта да бар экен. Беребиз. Sizler azimimler, Hazreti Ali'nin beşikteki balanın dek bolonu kim bilen demerci, Hazreti Ali'ye ayısıcı, Ali'ye ayıtıp beşikte, Ali'ye ayıtıp yasak alınıyor. Öte çok okulu deken de, hoşunuza şükür kılayla, parfımıza hoş gelipsizler. Öte tatlı üyene. Wow. 5 kim aldı sen komitete alırsın gerekti. Ошондо Алияны кандай болсо айтат. Ким айтат? Aysa öte dışlanmay. Beş inelerin tanan aslında demekçi. Bardық нәрсеге чыдаган, көтөрүктүү, бактылык менен айылыбыздагы алдыңкы энелерден үй бүлөлөр ошо аязда ошондой алып жүргөнгө да балдарын ушундай тарбиялаганга да каттыктуу эркектин энеси аял болуп эсептелет. Бактылуу болсун балдар.
жақсы, ел жақсы дегенге лапар тақады. Вакцина жақсы, қан жақсы. Апа, енді сіз белгілей қараңыз. Қайсы мүнөзіме сізге жақсы? Ошол енді сарай барасыз. Бүгінгі күндің бақылу енесі бар таттығында. Қолында өзгеше президенті бар да. Бүгінгі күнсі қол жабырасыздар. Айнысы бар, бір ойындарыз. Айылғы лидері деді ғой. Азыр өзіңіздер мақтап келдіңіздер. Бүгін ошондай жақсы инсандардың тойына келдік тұрғанда. Тойда рахмат. Емен қырғыз айтып қойып, қыздың барар жері күйеу дейді. Қымызды сусағанда, қызды сұрағанға дейді. Бүгін қойын өзгеше сый қонақтары. Өмірдай қыз болсына тілесер. Алтын ел құдамызбенен гүл баршы құдамен келдіңіздер. Құда құдамыз құдамызды жасап. Kodalar geldi burası. Bugün Novka Terim'in Novke'nin özgürçü dostluk özgürçü bir kodalı olmazlar. Kodalıklar mutlu olsun. Gelin isterim. Yeni toyumuzun en negizgi, en manilög жерде кезектетті. Осы ғода 2 жаш. Біз 2 жаш шақыралды. Мүмкін осы қалушы меймандар олдырған деділер болып шығамыздар. Бұрын 2 жашы достары жаштар, ордылзанан тек дұршымыздар шықты. Азірет Али жана Өмітай. 2 жашты біз маданиятымыздың қызматкері, қырғыз эстрада жылдызы, бұлбұл үнді үршайын, Самара Каримованың жар-жарымен ресторан шақырамыз. Достарыңыздар, қабылыңыздар.
Kavlayın kırgız yurdum, algındı barımız ceyanıları, iki yaşka ak batarı atmayı. Kavlayın iki yaş, altı buyruk aşağıla, 60 aşağı yaşarla. 7 buyruk aşağıla, 70 aşağı yaşarla. Kızıl gilden tardaylı okula, rızkılı mandaylı okula. Gelin cebinde gül karmasan gümüş olsun, topu karmasan altın olsun. Turgan cebinde gelmez düğünü, gelmeyi versin. Kuday canlasın, dileğini versin. Gelin durumday benim duygun boş, duruşumun ıslağın, duruşa çıkan moka derin, tuğdu benim sıylar. Kar ağaçtaki kayıp koş, kanadından ıslağın, kayıp yurdum, moker elin kadınla, salamın benim sıylar. Batayırdık yaşları, alkanın benim değil karı. Koş bulunduğu olayım, kayıp yurdu sıyladan. Güç gündü olsun, cüklü olsun, oğullar hurmatlı da, kızlar gelmekte olsun. Ey Allah'ım, Kudayımdın özü oldu, iki yaş konuşlar, olcuğu olsun. Amin. Ekinci yaşlı hurmatına жана Самара театрына берип болчубуздар. Бармаңыздар. Чоң рахмат. Эң сонун. Тойго барсаң орун бар, мурун барсаң орун бар дейт. Меймандар, эми эч ким турбасын. Отуруңуздар. Кызматтар кыздар, сиздер да отуруңуздар. Жигиттер, рахмат. Достор, эң сонун. Олтурасыздар, көңүлүңүздөр калтырып бурасыздар. Умайын сизге рахмат. Эми болуңуздардан тугандар Karnının sözünü kapka saldı. Kırgızda ар бир жакшылык ишти ак бата менен баштаган бул жакшы өргөнү келет. Эми ол сыртындагы жашыл апабыз болуп баштады. 85 yaşları henüz 30 nevirinin 55 çevirinin 3 givirinin süydü iğnesi apası Çınıgül henüz ak bata verir. Omin alakan hayaslar. Ünday. Hazreti Ali. Hazreti Ali, babam, nevrim, Ümit-ay kızım. Şular baş koşuktu, şular toyu bakıyım imanlar, kuş gözünler. Şular balalı, çakalı, özü veren özü, gönül özü. Atalarını, yeri yurtuna izzetlerini arkadan, çarşı adamlardan olsun. Daim Allah Teala özü korktasın olmayı. Rahmat. Çok rahmat batalar kabul olsun. Alem hurmatlı konuklar, bugünkü toyumuzda, bugünkü iki yaşımızda Mayzam çekinden nikeleşiyor bölümün tapşırı için bulacağı sözün gezegine Kırgız Respublikası'nın hükümetine karıştı mamleketlik katlou hizmetinin öpürü Gülzirik Satıbay'la yiyeceğimizge sözlü uzatağız. Arpağızlar, Arpay Yurdu Kırgız'ın kurmandığı geçimizleri menen muratlı meymanlar. Sağlatsızlar hurmatlı büyük canlı oldu. Aktige'nin saltanatlı özenin Akbey'inden başlığı meki sunuşu. Aykul manası ufakları ardayım Akroydun olan gelgen durmuşu. Kırgız Respublikası'nın memleketlik katlou hizmetinin adına bugün 16 Ağustos 2017 yılı Matkalı Kıftar Mekesi'nin saltanatlı orta özenine kurulmak tarafından. Urmatlı büyük canlı oldu. Aktige'nin saltanatlı bulgatı ak süyünlü canlılıktan alaskılı. Askat kodoy aldığında zor millet, Atatürk'ün ıyık jürün arkalı. Oşunda olan Nikege saltanatlı orta özenine adına atayın sizlerge sıralama.
Oldu sizi görüyorum. Andresi büyü cana oldu. Ömürlük cer boşlardan bakıp parçasına ortamamızda koyduğumuzda elimizde. Бүгін құрылып жатқан жас жұбайлар алматыда комитет чоң рахмат болып жатқаныңыздарға. Екі жас жұбай мектепте де бақытты болсын деп ниет қылған отырмыздар. Тамағыңыздардан болсын меймандар. Köşkürüsün açtılar. El boğular gibi bilgen baktılar. Anneler uçar ekendegen bildirgen. Arnap gelgen şirketlerden atayıp bir-birine süyünü menen taktılar. Altta şirketlerimizde anlaşıp tanış koyunuzlar. Bu şirketler ögül ata ögül emesin anlaştı dediklerim. İlgi şirketlerde birbirinize verdiniz. Annemiz abilerin aldığında, kalaylı halkın aldığında, öz ıhtiyarınızlar benim makul tapkan gelişimizdir. Kırgız Respublikası'nın übülülük mizamının negizinde kattı olduğunu öttü. Buna şu günden başlayıp ben sizlerde jaş çıbaylar deyip jaryalayım. Sizlerde çindirimden kutuqtoo menen birge übülülük alışkı dokumentler bolğon eki bölümün tapşırıp koyayım. Bu bölüm sizlerden birinci jana akıllı bölümler olsun. Bilge bölümler uzun olsun. İlk taraf içine bolca böyle gelirse böyle olsa. Hurmatlı mehmanlar, sizlerin aldığınızda daha bir yaş übülü payda oldu. Bu markalı lıkların übülüsü. Bayan alığı canı übülü canaldı. Bağla alayı yumuşul sağdı. Tügüyüsü mor emesini tübülü. Göşüdüğü übülüşün halaylı. Yaşlılıktan canarsın. Canalıktan edersin. Tukumu özsün kırgızın. Tukumu özsün manasın. Avcı sizlerge baktı olmamızda. Rahmat. Sizge rahmat. Beni meymanlar programımızda kutarım burasıran kene toyları montarım başladıkta bugün kadar çıkarıyorsun. Allah'ın söz bugün varımızı şol isarında çakırır. Aktasa olunca ilgi açtır. Beyden batalı, ulu ölür. Atalı fazla olacaktan toy etsi. Saraydan ağavsa men mikrofon sunayım. Toy bayrak olsun meymanlar. Gelin sana. Hoş gelip sizler hurmatlı konaklar. Allah'ın Hazretleri Allah'ın kızımızın bu şu gecesine geldiğinize çok rahmet. Kadınlar razı olmazlar. Allah Hazretleri Müdahil kızım sizlerge şu baktılı olup kalaylı ömrüne uzun olsun. Karmaşka olur üzülbesten önüp ösüp bol kızdığı olur. Özlerden koyup adını yemeğimdi. Kavul olan baldarlarınızdan borçlular. Dileğim. Ben aytar sözüm şu. Vardı. Dünyadaki yaşlılık desen var sevgi. Daha bir dolandırlar. Zul olup baktı. Gelin alıp girişedeydik Kırgız'da. Girişeniz kutlu olsun ormaklı doyesi. Ademi kız uzatıp çıkarşa değil, çıkarşa çıktı desem urmaklı kudan haber etmeniz. Kırgız'da jakşı söz var, çıkarşa çıkmasa girişe girmek değil. Buyursa sizlerden girişenizler, Kızgıstan bargan жерден bakıp taup, oşol jerde önü ösüp, köşögösü köpürüp, geleli yılları ушундай jakşılık toyganada, beşik toylordu, jendek toylordu birgelikte bayramlasak, alda olsa barыбыздын
беришибиз болот. Жакшы сөз бар. Күйөө балаң жакшы болсо оолду болдум дейт. Күйөө балаң жаман болсо кызыңан ажырадың дейт. Биз ойлойбуз Азирет Али эң мыкты жигит. Оолуңуз кут болсун дейт ага. Assalamu alaikum. Şu toydun böyle. Sizin 80'e çıkan apam var. Şu apam şu evlesinden dua olsun, anan giyinlesin. Birinci soru. Rahmat, aksakallar var ekan. Men qara 80 ga chiqay deganda niyet qilib qo'l chopib turiblar. Ha. Ha. O men Allah'tan jannatsa dua qiladi. Şu iki yaş kaldı olsun. Önüne falan çakal olur. Dürüstü, aklı olur, dürüst. Atenesinin aklısını, ataları yok öğretmenler. Bağların duayını, yüzünü öğretmenlersin. Canınız kız olsun, topçuluk olsun. Şu iki yaşta vakti olur. Bu oluna dilekleşmem. Kendisi yılda kalırsa 5 yılına gelir. Şuradan nereye? O min. Bata kaldı olsun apa. Başında bildiğinde kızımız tarafından da aksakallı muhtarı başlamak gerek. Rahmat. Ben ona eli Gönül Bastar söz olanlarımız kızımızdan da Kuda iyi süreçte ruhsatı aldık şefler kendisi. Assalamu alaikum. Şu toydun böyle. Mimanlar, Turhanlıklar. Naziret abi, oğlum, Ümit kızım. Sizlerle dilerim. Şimdiden sonra uzun ömür. Karmaşkan olmalar bekar olsun, tübörlü olsun. Yüzünlerden daim öyle gülüp gelmesin. Altın artı bala basıp, altın artı mal basıp. Kırgızistan gerekli Cenab-ı Uğur yaşlardan oldu, uğur kısadır. Ve dileğim şu. Baktı oldu. Апасын көрүп кызынан эшигин көрүп төрүнөт дейт. Уяда эмнени көргөн болсо учканда ошол алат дейт. Ал эми Азирет Али мырзаны азыр гана биздин агайларыбыз айтып кетти. 30 миң деген студенттерди башкарган жаш активисттин жүрөгүнөн түнөк тауып, көптөгөн кыздар багындыра албаган жүрөктү багындырган Үмүтай кызыбыздын апасы Гүлбарчын кудагайыбызга кол чапабыз. Kudalar, toylarlık olsun. Şu yere gelen, saltanat toyuna gelen tanıklar müşterisler. Büyük toylarını şimdi yoktan tutuktayım. Ben kalarım şu kızımın müdahale Allah'ın hazretlerine. Şimdiden sol uzun ömür vakit alayım. Yaşlıda cadırap yayına gülüp durmuşta en sonunda şahlar. Vakti oldular. Çok rahmat, kabul olsun. Tuğanlar bir toyda uşunday kızımızın apası Kudagayıcı kızını uzatıp жатып баланын апасына карап айтып koydu. Buy Kudagay, gölü жерде bakkanбыз, көңілін ұшырып тапқанбыз десе, баланын апасына жаман шустра екенін жооп беріп koydu. Ой, қажалат болма Kudagay, мен деле онуңа көңіл көрсөтпөйм дейтmiş. Әлбетте бұл тамаша, қызыңыздар барысың, ана жерде мақтапсың. Анан, ол Жалалбат тараптан, Ноғат тараптан, Нокен тараптан. Ноғатқа қыз берсе, Ноғаттың қайнелер қызды ертеменен келінді. Саат 5-те тұрғызады деп ойлайсыздар құдалар. Құдалар ана емес Ноғат тараптан. Ноғат тарапта еш уақытта 5-те тұрғызбай қайнелер. Тура ба? 5-тен болғаны 10-ға тұрғызады деп ойлайды. Бұл да осы тамаша. Емен айтсежа, бір қарамастыға жалсызға бәлемес. Азирет шындығында бізде мұндай тойына сүйлешіп отырғанда мүмкін болса менің тойым тамашалы түрде түсініп айтқанда бар. Анан келген қонақтар менен келin тамашаласаңыздар болады деген. Анан келin сіздер тамашаның жігіттер істеді отырған. Анан келген меймандар тарқын қалбасын дедік дағы тамашаның тойлерін өзінің башылығын тура көріп тұрамыз тұрғандар. Азыр мен Айнис әжемен бір сөз айтамын. Айнис апам бір қадам астыға таштайды, мүмкін болса сіздер бір қадам астыға ташталғанда қатурақ ол жағдырыстар тұрғандар. Келіштік қой дейін, башладық. Бүгінгі тойымыздың шынығы иесі. Бүгінгі тойымыздың шефі. Бүгінгі
Бүгінгі тойдың кобрашкасы. Десем табасыз пайдаланып. Болжап қойыңыз. Келі құт болсын өте тұрғандар. Бүгінгі күнді көпшілік көздері бар. Аллах тағала ошол көңілсіздерді жеткізді. Келін құт болсын. Үйімізге башалап отырсыз. Келешек келіп отырады. Келешек құт болсын деп айтып алды. Мындай айтып қойды. Қандай аял туды екен? Азіреттей ұлды дейді. Мына шындай аял түрген туғандар. Ошындай аял жаратылып келген. Ошол аял тарбиясын берген, ақ сөзін берген, мерімін берген. Апамыз ұрманда бір қол жабасына тұрмыз. Апа, келіңіз. Қымбатты бүгінгі біздің қадірлі ең қиын қонақтарыбыз құда-құдағайлары қош келіпсіздер. Ошондой эле уулум Азырет Али менен ака болгондо ака, үка болгондо үка болуп жүргөн коллективи, ректораттар, проректорлор, декандар кош келипсиздер. Ошондой эле менин эң бактылуу, бизди бактылуу кылып дүйнөдө күлкү менен, жарыктуу күндөр менен алып жүргөн менин кадырлуу, кымбаттуу элем кош келипсиз. Ошондой эле баардык ушул жерде отурган кадырлуу коноктор кош келипсиздер. Кымбаттуу уулум Азырет Али, кызым Үмүтай, алтынга толсун колуңар, ардактуу жубай болуңар. Күмүшкө толсун колуңар, күйүндүү жубай болуңар. Жарашып турат боюңар, жаралкер жубай болуңар. Бири-бириңерди, ата-энеңерди, кайын журтту сыйлаган ак эспеш жубай болуңар. Бактылуу болгула, алтындарым, бүгүнкү күндө жаркыратып турган алтындарым, табылгыс менин балдарым. Жолуңарды дайым Аллах Таалам ачык кылсын, жүзүңөрдү жарык кылсын. Кош келипсиздер. Болашақтарыңызға бақат. Бұл аяш балдарыңызға қош келіпсіздер дедіңіз бе? Ошылар қалып кетті, айтып қойып келеді. Кетсеңер, менин алтындай болгон аяш балдарым. Менин аяш балдарым болбойт булар. Азырет Алинин кандай уулун десем, бардыгы ошондой уул кыздарым. Кош келипсиздер. Апа, бүгінгі тойда қызмат қылған оң музыканттар қалып кетті, айтып қойып кетті. Бұл тамаша туғандар, апа толқынын отас, қой керек дейміз. Демек, кезде айтып туғандар, екі жаштың өкіл ата, өкіл енесінде. Шергаға, өкіл ұл, өкіл қызы болса кетесіз. Салам алейкум, құрметті дегенде мына бүгін біздің ұлымыз Азырет Али, қызымыз Үмүтай ушул ак тойуна келгенге биз тілектеспиз. Жана ошондой силерге апаңар айтып берген баардык сөздөр менен ошол сөздөргө кошулам. Дайыма бактылуу болсун, таңашкан болуңар. Түбөлүктүү болсун. Рахмат. Урматтуу бүгүнкү ак тойдун катышчылары, алыс жакындан келген туугандар, сиздер менен очень чындык тарыхы бар. Касиеттүү Ош ат назарына жараша, касиет тойканасында чогуу отуруп, жайган дастаркандан дам татып, ушу сиздер менен бүгүн болгонума абдан кубанычтамын. Ар ата-эненин бир аруу тилектери бар, бийик милдеттери бар. Ушул бала чакамды чоңойтсо, татыктуу билим берсе, жакшы жерде окутсам, анан кийин элиме кенен дастаркан жайып, элден пата алып, турмуш жолуна узатсам дегенчи. Ошондугу ыйык парздарынын бирине аткарып жаткан бүгүн Салайдын ака менен Айнисе эже. Сиздер дагы ушул бүгүнкү Айнисе эже, Салайдын ака, Алтынбек, Гүлбарчы, ылайым сиздин кудалыктарыңар миң жылдык болсун. Сырдашкан эмес, сырдашкан кудаларыңар болду. Ушул эки жаштын жакшылыктарыны, ушул эки жаштын ийгиликтерине ар дайым ушул чогуу көрөдү. Ал эми болсо Азырет балам, Үмүтай кызым, Азырет, Садагаловдун алдым. Сен эң сонун, эң кыйын кыргыздын жигиттерисиң. Балам, сен келешегиңге ар тарап
önü koysun. Baya deli geçti. Жақшы татықты тәрбие алғансың. Жақшы жердің баласың. Анан кейін болсайып кеш керек. Бұл жерде албаншыларда айтты. 30 мыңдан ашық стенді бар. 75 жыл тарихы бар. Азыр бұл жылда түштіктің емес, Қырғызстандың емес, керек болса Португалияның жоғары оқу жайлардың флагманы болған Ош мемлекеттік университетінің жастар комитетіне жетектеп келе жатасың балам. Мен ойлаймын, ушу бүгінгі сіздерді құрбайтқан кішкентай мемлекетін сен оңайлы башқарып кетесің балам. Ошондуктан өкмөргө келечегі бекем болсын, кармашкан колдары бекем болсын. Анан кийин болсо ушу ак сүйүүңөрдү эч качан сактап, ак сүйүүңөрдү ушу эч качан чачпай ушу турмуш жолун алып кеткиле. Садака болоюн менен Үмүтай кызым. Сен болсо ушу Азиреттин сөзүнө татыктуу болушуң керек. 19 студент, 19 факультеттин арасынан сулууларда бар эле көп эле. Ошо Азирет Аллахтын буйругу менен балам ушу сени тандап алды. Ошондуктан ушул статуска татыктуу болуп, сен болсо ушу майкалыктан үй бүлөнү көбөйтүп, кичинекей менен курулган мамлекеттин жарандарын көбөйтүп, эң жаман болсо апаң Айнисе же болсо Бадырене, же болсо өзүң чоңуң ошо Бадырене болушуңарды каалайт элем. А биз болсо ушул жакта атаңар ушул сиздердин балдарыңардын атын таба албайлы, сиздер жакшы унарга барып эле сыйлыктанып жүрө берели. Бүгүн эле оклата менен окленеге бир байзыкпа жут өлгөн экен. Мен ойлойм, биз ушул оклатаңар менен ар тараптуу силерди колдоп, туура жол көрсөтүп, үлгү болгонго ушу сиздердин баарыңарды ишендирип кете алат элек. Эми болсо урматтуу бүгүн тойдун катышчылары, бүгүн той, бүгүн майрам, бийлеп, ырдап, жакшы каалоо тилектерди айтып, тойдун акырына чейин ушул Слайна Кемерин Айнисеге жайылган дасторкондон даам тартып, акырына чейин ушу 2 жашка жакшынакай баталарды берип, анан кийин болсо той элине ыраазычылыкты айтып, акырына чейин чогуу болган деп мен сиздерди чакырып кетет. Рахмат. Бүгін төрт тамаға келіңіз билетмін. Өкіл атам неге қысқа сүреді десе көрсе сөз бар өкілінде тұрбай бар болу деген жолдасыма емен көлді аласыздар өкіл атам менен 2 жаш тарапқа барыңыздар 2 жаш тілі қосып қойыңыздар маэстро. Жігіттер бол, дорожканы қойсоңыздар болады. Дорожканы қойсоңыздар болады. Тойды жүріңіздер. Арқандан тоймен ауздан қостан шақырамыз сіздерді. Меймандар Құдай бұйырса, официалды бөлікті ашып алдық. Алғашқы сөз, алғашқы би, қонағардың ұлматы үшін болады төсек жербесіне бересіздер. Қонағардың қолын сондай өсіріп болса, қонағардың қолы ойлы. Бүгін тойды ортаға келесіздер. Жүріңіздер. Sola
Çok rahmat kılalar. En sonu rahmat var olmuşlar. Kudalar tök ötünüzdür. 2 yaş menen süret göçünüzdür. Anan özgöçü ökülete ökülenizdir. Sizlerge ardalan sarı payları var. Görürsen törüde tapışlar. Öyle götürüz. Sayına eski öyle götürüz 2 yaş götürüz. 2 yaş araplar. Kudağı estelik üçün süret götüşüp ökülete ökülenenin beliklerini havalı alırsan. Ha, töylerim. Cürümüzler öyle geçmez. Kodalarning qo'lini sonda qo'ygan mehmonlarga rahmat. Kodalar bilib жатқанда qizdirmayda cho'g'ilgan paket ko'targan qizlarga rahmat. Adam var böyle kızlar olsa çiçek aldırmayı çay çalkanlarını tamamı sarılarında olsun. Tamam sarılarında. To'ylarda bo'lmasa to'yda o'g'illar kiyiklar qavg'aslar destekli uchun surib anani 2 yoshda boshqa 2 yoshda o'tiradi. O'rtoqlar o'rtoqlar bu o'yinda to'xtab kelgan Aldan Samara biz Samara Bishar tog'iga kezib beraylik. Doktor buyursa biz söz başlayımız. Oğuzlara, Hazretin Atatürk'e çocuk birlikte çıksa, dayanırsa, Akçe'nin kolunları birlikte, bugünkü toygu en alısından geldiğin konuk elçi. En alısından geldiğin konuk. Atayı bugünkü toygudur. Gel en alısından geldi. Kolları olsun tomalar. Var mı? Kudalar, Novket'ten biliriz. Kırgızstan alыс kaymağı, Koşna ülke, Çin ülke, bol öğret. Kalkar geldiniz. Ece kalkma geldiniz. Talas nargın üçüydün barken, üçü. Kudalardan Borgor Kılavuz Bişkek'ten geldiler. Dostlardan talas nargın üçüydün. Üçüydün gayrından oşanay için Bişkek'ten ötüp edelim arada. Üçüydün gayrından dost. Soğuk, Bişkek'e çekmeyen olmadan. Jetmeyen aldı, geç şeyler, 30 kilometre jetmeyen aldı. Jetmeyen aldı, 3 hafta olmadan jetmeyen aldı. O, Tölösü
ата. Siz pavarotla balık ettiniz, sokulga жетпей ата. Так, ең алыс Бишкек болып жатыр. Значит, Бишкек. Андан алыс жоқ. Жоқ. О, жерден артық енді. Москва, точно тойға келдіңіз жерден, департамент бар. Точно тойға. Эже, siz bir келгеніңізге bir ай болып қалды, шөп жоқ. Загар алып күйіп қалып тұршы. Москвадан келіп берелі, құдаларға берелі жатыр. Енді Москва есепте кірбейді. Сен қазір барысы департ болып жатпайды. Қарақалдар соқылға жетелер қалады. Қазақстаннан кім келді? Мына небере бар екен, Қазақстаннан келген. Қойып жеже кешегі Нокияны базарда көрдім ғой сізді. Бишкек тұрғанайбады. Бишкек құда чағылса, ол чағылса, ол өзіңіздер. Неге соны? Тойдың жүрішті белектірей қарамыз. Мүмкін болсын сөздерді бар-барға қысқарталып, қанкелі бүгіндер жаманы көп. Азіреттің ата жұрты, таға жұрты, егі сүлі жауап келмейсіздер. Той есе Салайденбек ағамыз сөз болып сақ берді, жамандарды екіден қошып шақыра берді. Демек бұл той есінің бұйрығы. Урматтуу ата жұрт, Азірет Али облысының ата жұрты, Асанаке, Өмірзағаға, Нұржан еше башаған Салайденбек ағамыздың жалпы туғандары, аталаш туғандары. Жана шынайлы Айниса апамыздың туғандары, урматтуу таға жұрт, Қуатаке, Бишкектен келген Айнұра еже, Дилбар еже, жана Танавар бөлі башқарған таға жұрт жиаматы, урматтуу той иелері келіңіздер. Азірет Али облысының ата туғандары, апа туғандары, бөлігі жеген ешкім қалмасын, кейін өзінше сөз бермейміз туғандары. Айниса апамыздың туғандары, Салайденбек ағамыздың жалпы туғандары, түп тапа, бөлігі жеген бардыңыздар жеңіздер. Bir sürüyoruz, andan кейін қолаларға сөз, andan кейін 30 минут түптіні болғанымыз. Келіңіздер, ұрматты туғандар. Çok rahmat. Hurmatlı toy ileri gelip almışlar. Konuklarının жақсы тілеген оқып белектерін қабыл алыңыздар. Айниса апам, Салайденбек аға келіп алmışlar Сыланыч. Рұқсат болсын, ата жұрт жаматынан сөз баштайды. Ата жұрт қайсы жақтасың? Сіздердің ата жұрт? Ата жұрт бұлдыр. Аға, келіңіз аға, алдырақ жеңіз. Рахмет. Hazretleri inen Ümit eliniz. Sizler de bugünkü aktiviteleri toyunuzlarla tutuklayın. Şu toyuna kutlu olsun. Arda'yın bir soğukta bolunuzlar. Uzun ömür sürgülün vakti bolunlar. Çok rahmat. Gezeki takar jұрттар. Саламатсыздарбы, кымбаттуу алыс жакындан келген азиз меймандар, кудай-кудайына коноктор, куш келипсиздер. Айны менен элибиздин ак үппөттүү салтанаттуу кечесине урматтуу эки жаш мына бүгүн сиздердин биринчи жана акыркы жолу болуп жаткан үйлөнүү кечеңиздер менен чын дилимден куттуктаймын. Сиздерге бекем ден соолук, узун өмүр, ажырас кайрат, бактылуу болуңуздар, кармашкан болуңуздар эч качан үзүлбөсүн. Дагы бир жолу бактылуу болуңуздар. Çok rahmat. Қалған меймандар. Меймандар куш келипсиздер. Ушул эки жаш бактылуу болсун, журтуга жугундуу, калкыга кадырлуу болсундар. Бактылуу болсун. Айтқаныңыздар келсін. Қалған меймандар қошыласыздарбы? Ата жұрттар береді. Алла, әкеліңіз. Ассалаумағалейкум, урматтуу қонақтар, құда-құдағайлар. Мына бүгін өзгөчө той болуп отыр. Азирет менен Үмүтай тойлар кут болсун. Салайденбек эжеге ушул тойлар той болсун, ар дайым той болсун. Эки жашка узак өмүр, бактылуу болуңуздар, келечегиңер кең болсун. Ушул Кыргызстаныбызда эң мыкты Кыргызстандын үйлөрүндө болду. Көп балалуу болуңар эч качан үзүлбөсүн, бактылуу болуңар. Çok rahmat.
Emin kalgan emana жүргенен ниет кылыңыздар, той эле турат, берекелүү жатыңыздар. Ата жолдары чоң рахмат. Екі жаш отырсаңыздар болады. Жаман шығып сөйлеген алдында тұрып қойыңыздар, қалған отырып тамақ жейміздер. Менің кешке жүріп шаршамасыздар әзірлер. Құдалар сөзге даяр тұрамыз. Қызымыздың ана жұрты, таға жұрты. Қазір біз Азіреттің ана жұртына жүрген сөзін қоштап, жағымды шығарма жағырталып, көпшіліктің сүймен жүргеніп атқан ұрчайым Самара Каримованы да тіресіздер үшін. Мен бір туғанда оғын хайдағай жәкемін бір шетінен еңсеген, бағы сарымен сыйықтан
18 Лотерейни жаз аттуу чыгарманы лотерейни ушул жерде отурган молоктор дайыма жаздай жадырап 4 мезгил менин оозум жаз сөзү Надырбек Алымбеков обону Атайбек Бөдөшбаевдин чыгармасы ырбек бул сөзгө үчүн оокеге келген кудайга Самара Кырилова. бийлеген ошму жамааты сіздерге рахмат. Туғандар, мен бұйырса ниет қылып қойдым. Бұйырса 2 жаш уылы болсын деп бір шаңырақ қол шапқымыздар шекеліңіздер. Ана ошол уылы ошмуған жаштар комитет болсын деп қол шапқымыздар. Азырет ошол университеттер ректор болсын деп қол шапқымыздар. Ата бала жақсы шешет бұйырса. Үміт айды ошолдан башқы бұған қырып шайлап аласыздар.
Evi desen kodalarda tuğandadır. Kodalar, Kazıbostar, Ömürtay'dan ata jurtu, tağa jurtu. Birgelikte çıkastar, andan keyin bii başlaydı. Azizbek Kodaboston жалпы туғандары Ақылбек аға, Чоған Евіз, Олжан ене, Адина еже, Назгүл еже. Жалпы Тағажур жаматы Гүлбаршы Құдағиевізді туғандары Тайдауыз Очқортайыда, Тайыневіз Гүміштайыны жана Момын Тағауыз баштаған жалпы жоғынту, ұрмату құдалар еліңіздер. Но кенден кеткен бізден сөйлі қодалар. Барымыз біргелікте шығамыз. Kodalar gelingislerin ötüp aldı. Жигиттер ошол сөздөн кийин бий башталат. Биге даяр профессор, жаштар. Бүгүнкү тойдун 60% жаштар басымдуулук бар экен. Кодалар мүмкүн болсо ортолук менен чыгыңыздар. Ага, келиңиз. Келіңіздер. Кызылардын назы бар дейт. Кышы бардын, жазы бар. Назданып келген кодаларға бүгін біздің қолдауымыз бар. Қош келдіңіздер ашқа. Атажұрт барыңыздар, шықтыңыздар ғой. Эң сонун. Эми шарт боюнча ата журттан башташ керек. Ата журттан бир инсан сүйлөңүздөр. Апамызбы? Келиңиз. Мына бүгін сіздердегі ұлым бар екен, қыз бар екен, ушул 2 жаш баш бошуп отурат. Бактылуу болсун, баалайым болсун, ыз кешикти болсун, бала чакалуу болсун, өмүрлөрү узун болсун. Ата энесине, эл журтуна кайрымдуу, эң жакшы алдыңкы үй бүлөлөрдөн болсун. Мен ошону каалайм. Кабыл болсын. Эми уруксат болсо Таға жұртқа Тайыртауыз менен Тайыневизге сөз берейин. Келиңиз. Сау болыңыздар, ушу күндү Ақтөйдүн күбөлөрү. Ушу Алтарыма, қызыма, келешегі кең болсын демекмін, қамырсыздық бекем болсын демекмін, іштерде үйінде бақыт таба болсын демекмін. Екі жақшы екі тарап тең қалған, тең сыйлаған үйлерді болуға. Ата-енеңерді сыйлап, екі жақты тең сыйлап жүргілер. Ал еме ұшы келешекте қандай демекмін, ұшы үйлерді қандай Созun bana size kalayım. Yemde kalasınlar, destekler hoşuna koyuyorlar. Etkiler kapılayı bölüm başkan verdi. Bunlar da olmasını jaksak dışında жүрөм. Кабыл болсын. Тайыневизге тайлы. Тайжаға берді. Тайжаға берді. Келиңиз. Кутмандуу күнүңүздөр менен улуу урматтуу биздин алтындай болгон Куда сөөктөрүбүз. Ошондой эле Куда сөөктүн алыстан келген кудалары, теңтуштары, улуу меймандары. Ошондой эле биздин кыз абаздан келген, алыстан алтап келген, Каркөй шаарынан келген тайкелери, Нокен районунан келген биздин Куда сөөктөр. Биз эмне демекчибиз? Куш канатын салып өспүлөйт. Ансыңар мен дагы сиздердин кудагыңыздардын бир тууган тайжеси болом. Каркөй шаарынан кечип келдик, бирок тойдун кызысына келип жеттик. Биз эмне демекчибиз? Кыргызда пендесинде 3 ата бар. Таға жұрт, қайын жұрт, жана ата жұрт деп. Ансыңар біз ата жұрт біз таға жұртынан келіп тойдың көз отырабыз. Біз емін демекчейіз. Урматтуу ошо биздин Куда сөөктөр. Біз үйт кызыбыздын, үй балабыздын аталары, чоң аталары, жалпы эле тууган уруктары. Неге кайып кетти? Ансыңар ушул Нокен менен Ошто бириктирген биздин кызыбыз сиздер менен тааныштырып, ушул ак өргөдө болгон жашынкай биз той өргөсүнө турабыз. Мен эмне демекчимин? Азырынга биз элден угуп турсак,
жаштардын комитетин жетектеген ошол ошмолда канчалган коллективде өзүнүн кадыр бактына ээ болуп жашынкай ошол билимге ээ болгон келечеги кең жолдор тутканга биз аябай ыраазы болуп турабыз. Азыр эле биздин алпашуулар айткандай Кыргызда кызды өлкөдө көкөлөп күндүн ысыгына ызытпастан көкөлөп келген ата журту така журту эсиндерип турат. Эми ушул 2 жашка биз элестирмекчибиз. Бул жерде мен аябай карап туруп ушунчалык ыраазы болуптам. Баягы Кыргызда ушундай гана тойлордо жакшы күндөрдө чогулат эмеспи? Атадай болгон акыл акебиз биздин алтын кудаңыздардын атасынын ордуна ата болгон апа болгон Сайын эжекебиз баштап келип турат. Ушулардын баардыгынын ушул атынан ушул жакшы тилектерди, жакшы ушул тостордун баардыгын биз тилеп айткыбыз келип турат. Бирок мындай ушунчалык чоң өргөдө турганда жакшы сөздөрүбүздү унутпак экенбиз. Мен эмне демекчи? Ушул 2 жаштын кармашкан колу бекем болсун. Ушул биздин атабызда канчалык жакшы баягы аталар айтылат, ушулардын баардыгы кабыл болсун. Ушулардын келечеги кең болуп, дайыма ушулардын тойлорунда, жендик тойлорунда, жакшы күндөрдө жогушайлы. Ушундай элдин баталын чоң арбада тойлоткан ушул Куда сөйгү сиздерге бизден тазим. Баарыбыздарга ушул тойдо жакшы нерселерди каалайм. Рахмат сиздерге. Чоң рахмат. Эже биз сизди бүгүнкү тойдон эң маданияттуу колобу деп чечтик, анан белек берейин деп атабыз. Бирок ыргымын кылып жол алып келипсиз, просто сунуш мунун кийимисинде калтырып коюп үйдө. Мына менен деле чоп кийип кеткен апа. Сонун кабыл болсун тилектер. Кошуласыздарбы? Кошулат. Рахмат. Кошуласыздар. Kudalar var bolsa, bugün olsa oldurmay tursanızlar жакшы болот. Тугадар биринчи бөлүктүн бийисин баштайлы. Эки тарап ортолук сиздердики, кудаlar, жаштар, баарыңыздар бийге чыгасыздар, андыктан баарыңыздарды бийге чакырат кайрадан. Самара Каримова. Рахмат, 2 жаш ортолук чөз келиңиздер. Сиздер менен чогуу Кудага келенди, той эле баарыңыздарды чакырып бийди баштап бериңиздер. 2 жаштын достору, комушулар, келиңиздер. Бүгүн той Азирет менен Үмүтайдыкы сон болуп берейли. Абасы жайдан амандар чыгармасын сиздер. Той эле
жаштарды ош болууга түшүнөбүз. Дайыма тойго барып иштерди көрдүрүп, бирок могу төрөсү келген туугандар бир болчак багыттар. Ноокенге келген кудалар сиздер деле болчак багыттар. Ошо сиздерге жакшы болсаңыздар эле болду. Эми бийликке түшкенге келген туугандар бүгүн болсо биз эки команда калганда кыска бир жарыштырып көрөлү. Кайсылар бутка болсо бийликти чоңдошуп тарапка берели. Баягы Сол канат Ошу командасы деп коюп болду. сол канат общий баарына Ошу командасы. Баарына Ошу командасы. Анда оң канат не деген команда болду? Төлөс командасы болду. Төлөс командасы болду. Кандай? Ноокат командасы. Көрдүңбү? Төлөстөн башка жактар ма? Ноокат. Так, мен азыр биздин 3 команда ноокат барсыздарбы дегенде өзүнчө кол чапыңыздарчы. Келишип койду. Мен кол чабуу ден соолугун пайда, өзүңүзгө пайда болсун. 1, 2, 3 команда ноокат барсыздарбы? Аманат болду. Рахмат. Болду. Команда ноокат. Аз. Мен жакта моторлор бар го. Моторлор сиздерге ишенем го. Урматтуу кудалар, урматтуу коллектив. Өзгөчө Азирет мырзанын урматына урматтуу Ошбу командасы барсыздарбы? Сиздердин кол чапкандар көп, аларды руху кайтып кетип атат. Жок, биз укуз айтпайт. Биз азыр бийлешип жарышабыз булар менен. Туурабы? Команда ноокат. Эки колду бийик көтөрүңүз өчүн болсо, эки колду бийик көтөрөбүз. Мен мына барыңыздар. Азыр өзгөчө музыка чыгат. Олтурган жерден бийлейбиз. Ким олтурган жерден жакшы бийлесе ошого белек бар туугандар. Келишип койду. 1, 2, 3 маэстро. Ноокат. Болду. Көзтен, мына. Бар экен арасында 2-3 жылдан бери тойго электер, ошол электерди өзүчө. Силер кичине тойго чачып калган, бирок болгон кезинде бийлеп коюңуздар, бар экен да. Ошку командасы 1, 2, 3 кеттигиз. Мен өзім командамда баяман Айнура деген ежім бар. Айнура оқығыз. Командабыздын ишенген бийчиси. Бирок сиздин Айнура ежеңизге менен вообще бир бомба жигит бар, Таластан келгенчи. Азиз дегенчи вообще иштеп болмочу. Ошо сметени номер көп. Чоткий бала. Туугандар, эки команданын ишенген бийчилери бул тарапка чыкты. Бийлештирип жарыштырабыз. Кайсы тарап уткан болсо, тегерде турган белектин баары ошол жакка кетет. Сиздер чечип бересиздер. Биринчи сиздер баштап. Биз орто септилос көрдүк бийлегенин вообще. Ошону эле көрсөтпөй суранчы. 1, 2, 3 Ошбу командасы соло турабыз. Бул мындайларга билет берген баардай. Мындай кемтер барбы? Той ишкера. Той ушундай болду вообще эзе. Силер зарубежный музыканын паратына жеткен жоксуңар. Апа, ошол бийге биз көрсөтөбүз. Апам бийлеп баштаганда мен мына сиздер вообще кол чабып жашайсыңар. Анан анча-мынчалар кысып койсоңар деле боло берет. Бул жагы ош система. Апа, баштадык, 1, 2, 3 маэстро. Бизге музыканын темпи вообще бийик экен. Апама мындай кыймылдар музыка коюп бизге. Шашпай билебиз. Кандай болсо? О! Бизге кимге кошулбойт?
не плат бар. Кепілдік плат сізге. Меніңше параларын табалап оқшаймыз ғой қазір, Мен ежелеме болтардан, мырзалардан, жігіттерден мықты билеген кім бар? Мен пара шығып болсаршы. Кім шығады? Анткені керегі жоқ. Бақай! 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 Кетсін! Бақай, келіңіз. Жаңа сен мен билеп отырмын, ол той бөлім үшін нешен атын білесің бе? Апай, Азырдеген неше солушынан алғалы соғаяқтан бұлақ еріп бұл кендік жегелерден біреу бар, ошын шықпайды. Келен заказ берді. Шақырып таптыр жеңелерінен біреуінші. Кеміңерсіңер Шығып қойып тұрып қой. Азыр шығып атыр, Азиз. Қара жеңесіне бір шустрый жеңесі, жеңе? Ой, чыдың ма, Жеңелер жоқ. Мына жеңе вообще бомба билек, мен көргім. Жүрі. Ова. Жеңенің қара торысы, Азиздің жүрек орысы, қуат демек. Қолынан қарамақ келетатына шустрый. Азыр жезден келіп үш өзінен көреді азыр. Міне тұрамыз. Так. Ишенген паралар шықты. Ең чекшер соғандар. Soyup bederli dedi. Bayıgeni şıpıralı değil. Молодец. Başla. Что за музыка бізге? Зарубежный başla. Зарубежный. Şu bізге зарубежный болса, бирок аракет кылыш керек, Азиз келin, союлу. Болса бир чабалы. Келin жеңе, ортоп келиңиздер. Урматтуу кулуулар, келиңиздерди колдоп коюңуздар, жигиттер, Азизди колдойбуз. 1, 2, 3, Зарубежный. Tamam, bıldırlaysın. Var siz. Yepkisi çekmişler, çırmışlar. Donar, moyunlarımız, biz azmız, büromuz sazmız. Достойный политик сазы. Ушел ли музыка? Бахай. Маэстро! Шаба! Вау! Бахай! Olacaklar seçilir. Bala koşulacak. Bakay nasıl bileti bir okuyacak tamamlamaya koydu. Sebep yaşta bakay. Saydım beyim, aferin boş yürüdüm lan. Çabuk böyle oldu. Kırmızı gidiyor. Nereye geçecek? Vastok beyinimiz. Kursak beyine. O Aziz yeni bulduğunda şey. Kursak olmasa sen programmen de biliyoruz. Tak maestrolarımız, gençler, budalar, hoşluğu tamamımız olur. Sevgili arkadaşlık etmeyin. Moğollar ancak bol çapaydı. Çapayla koysalar. Sizin bol çapaysanız da oldu. Hoşuna ne müzik? Kandan gelişti. Koşsak koyalım. Nereye koyuş? Maestro! Bakay. Bakay diyor bunlar var. Apam diyor bunlar.
Sen de bileğe Aziz bala öğretsen kapatsın da. Erken gelip kalasın, biz onlarla görüşürüz. Tak, Atay'dan stili çözümü. Akıllı bir, çekici şart, robot bir yeni çözümü. Cenab-ı şey diyor, bala sörtler, çalışma, Короче, импровизация sen görüyorsun da Atay'dan. Oğlum gelişince hareket çalışış gerek, tempoya düşüş gerek, sınıp. Çok hoş olmazlar seni. Bizde kol çapmayıp duracak tuhanlar. Kol çapmamızdan da genç girmesin. Hoş kullanamazsın. Ooo! Asiller! Ooo! Salastık robot! Ooo Ece! Ooo! Yürüyümünü gösterdi. Vay oğlum şuna baksana. Evet, Aziz Momo diye durup cürümünü görüştürülecek. Çoğunlar ekip olan var dedi. Tamaşa. Ya beni de ayıttırmayla öyle çık başladım. Молодец. Ушlu ne bir. Taş bile olsa olduk biz yapar. Kısası düşündüğümüzde. Bir de üç. Bravo bir. Krasavçik. Ooo. Vay. Aman başladı. Kol çarpmayın bir sıra. Oğlum kol çarpışık. Vay. Robot tekamından da bile. Şabala. Молодец. Молодец. Oldu. Ama olursa gidip men robotlardan çıktığında caşım dedi. Sen robotlardan zaten çıkmaktı. İdris bir robottan falan. İyi adam gelmedi. Kaysı tarafı utlu degen suro kumanda. Bizni komanda utlu. Biz caşı bileti degenler. Bir kol çağımız açı. Vay, karız verdi. Şu belki bir şey oluyor. Olup basamakla konuşarak keser. Buna bunlar olup konuşarak. Biz unuttuk mu? Hoş mu? Ol çevresi. Biri kolu, birinin içinde gelindir. Okşop çürüp gördünüz mü? Hangisi dizimli bunlar? Kolu, kolçak, mama değil. Benim kol çağı boyunca anlatmasak çındığında sizler görürsüzler. Böyle kol çağı boyunca bir o. Çındığında biz uttuk bu kadar. Bravo. Özür O şu robot beyni duran bizden kim var burada? Özgür çocuk beyni çıkamıyor. Beyni de var mı? Kim çıkar? Bizde Altay'da böyle söyleleri yok mu? Robot beyni biz görsek o tövbe söyleyen duvarlar var mı? Apalardan. Bizde çok mu onları? Görüyorum canlı durup toğulanıyor için çok da güneydi. Просто halk etmiş gerek o. Kudalar yaktan var mı? Yaş kollarında. Kişi onlar var mı? Yok. Çoğunları ne bulur? Redakilerden kim çıkar? İçinde de çıksa bulur. Gel. Kana. Çabuk. Gel. Ecem mi? Ooo şimdi bozulacak. Ecem mi? Çıkarsan boyunca biz bilekten otobüsü koyayım. 3 gün sanayım. 1
Bileş gerek Atay'a okşu. Bir canım. Çünkü Aynur'a eğitimi okşu şeyi tanıtım yok. Çünkü neyse. Oho. Aynur'a okşu şüphesiz gerek içinde. Ne hoş. Üçümüz okşu gelmişsin. Burası ne yapalım? Stiller okşu Komandalar arasında iki taraf birliği biledi. Sizler 3. şart robot bildi bilirse qaysı taraf yaxşı bilirse o taraf unutup ketdi. Ece dayansızma bir vatandaş çıktınız. Jigit dayanыңыздар. 1-3, 1-3 başladı. Ana bir sefer. Wow. Wow. Şabalar kayda. Kılıver, bir geçe olmaydı. Narmada. Şabalar. Stop. Ne başında jakşılık oynadı, başında gece jakşılık durması ki onların bir yıl sonra geçiyor ama ne olur. Ece'nin göz kararışından korkup gitti o olanın için. Так, ошондо чындыгында эми биз тарап уктук тумандар эми. Эми уктук мына моюнга алып, сиздерде де болжаңыздар эми. Чапай dedim, bana bir var bundan beri. Белек алып берем сени. Çok bileklerden böyle. Эки команданын өзү бирдей эле белектерибиз бар ичерде. Bu menajeme birincisi bu menajeme Ecem sorusu çok siz aynı silahlarsa bu şekilde belek yok da Kırmızı şekilde de o kişi belki belirli. Ona sana çok